Imreoir Gortaithe, bhí an dá mór tugtha, cluiche canis an contae san amant do bhanscoileanna. Bhí scoilmhire le haghaidh go caithfh ar oireann choláiste fárach. Bhí na mílte duine bailithe ar an seastáin mar lucht féachana le tacaíocht glórmhar a thabhairt don dá oireann. Bhí ibre seacht ar grim ón agus bhí sé ag imirt sa líne leathchúil. Thosaigh an cluiche ar luas lasarach agus bhí scóranna an-naimsú go héadróg rug tapa ag an dá oireann. An scór tar éis 10 nóiméad ná cúil agus 3 chúilín ar son scoilmhire agus cúil agus chúilín ar son choláiste fárach. Bhí an líomhróid buaite ag céile cóireach ón agus bhí is ag ón go mbeadh ar srín éigin a chur air nó gheoch sé scór. Rinne ón iarracht gúla na thabhairt don imreoir eile ach bhí sé ré do iarrachtaí ón. Thug sé gúla na rasta ón comhláidir céanna leis agus bhuail an bhirrteachúla céile go trom. Ghéal chusa ón do chuacht an teacht le céile agus i bpreab na súil bhí sé sínta ar an talamh. Lean an timreoir eile a raig agus d'éirigh leis an slitir a sheoladh go glóite thar an trasnán. Ba léir an sin go raibh ón Gortaithe go dونه mar bhí sé fós sínta. Rib banistóir na Fáinne amach chuig ón bocht agus chur an réiteoir stop leis an imirt mar bhí sé comhbúrtha sin faoi ón. Ní raibh ón ábalta seasamh. Bhí ar mhuintir an otharcár, teacht amach ar an borg leis an scéal a isriú. Thonnigh siad go raibh cos ón ag at go gasta agus nach raibh solúbacht ar bith ina chos. Bhí siad anmhórtha go raibh an chnámh briste. Mar sin, chuir siad an búcail bocht ar thiontáin agus isteach san otharcár ló le hón a thógáil chuig an ospidéal áitiúil. Faoin am a tháinig a 3 clog, bhí ón ag teacht isteach doras an ospidéal lena bhanistóir. D'fhág sé an cluiche le cinntiú go raibh ón ceart go leor. Bhí fógra mór, timpiste agus éigeandáil á chrocha ar an mala agus bhí beirt eile suite sa seomra feitheamh. Bhí cos Gortaithe ag fear amháin agus bhí bindeláin ar a cheann chomh maith. Bhí lámh nimneach ag an bhfear eile. Bhíonnig banistóir na Fáinne an scéal do gcoinne de na banaltrí agus dúradh leis síos agus go bléfaí le ón nuair a bheadh na dochtúirí ré. Tar éis 2 uair an chloig, tháinig banailte le súil a chaitheamh ar ón. Bhí aghaidh ríostrathe ar ón agus bhí sé soiléir go maith go raibh sé ag follaingt leis an bín. Ní mó ná sásta a bhí banistóir na Fáinne. Tharraing sé ard na banailte ar an glog agus duine sé dí go raibh ón bocht cráide leis an bín le 2 uair an chloig anuas. Bhí an bhanailte féin cráide le chothair éagsúla ag tuairt iad béaldí. Bhí liste á léamh ag an manailte agus bhí siad cinntiú go raibh gach rud air clúdaithe aici ina himscrúdú ar ón. Dúirt sí leis go mbeadh ar na dochtúirí ach ecscathaú a dhéanamh ar chos ón. Bhí is ag ón go raibh a chos briste gan ecscathaú a fháil. Chur na banaltrí pláster air a luatha agus a bhí an ecscathaú déanta. Nuair a thuaigh ón isteach chuig an dochtúir leis an ecscathaú a phlé an chéad ceist a bhí aige ná an raibh sé briste go dونه. Chur an dochtúir an ecscathaú an airde ar scáileán agus thaispéann sé na fadhbanna agus na pointí dógais go léir de ón. Dúirt an dochtúir leis nach raibh a leithéad de bhrise maith ann. Ach bhí an tá ar ón mar ní raibh dochar ar bith déanta do na ballnaisc nó na teanán. Lig ón os na faoise bhas, agus díomhraigh sé ar an dochtúir caitheann a bheadh sé ann dul raibh imirt amáineachta. Dúirt an dochtúir go mbeadh ar ón ar a laghad 5 mhí a thógáil mar thos ón spórt. Tháinig ón amach agus thaispéann sé an pláster ar a chos don bhanistóir. Bhíonnig sé go raibh a héasúr amáineachta thart don bhliain seo
agus go mbeadh ar 5 mhí a chur isteach leis an gnáth a leis. Ghabh an banisteoir comhbhreón le hón, bhí trú mór aige don bhúcail bocht. Bhí ón suite ag smaoinemh, cad a dhéanach sé anois idir an dá linn. Seans go mbeadh ar 20 imirt leis an am a chur isteach. Ní raibh sé ag súil leis ar curbe.